In ámsa na nroscéalta is deasan rud gáirde íanamh. Martin tam chéanín. What an sin? What an sin a Martin? Hello. Martin. Cechúil tú ag. Ceidir bógarháin leis mar gorilla. How your horse? Agus lumanis maidin tá Thomas ó mahanú banistú réigeach le grid de héad fáilte maidin hamáis. Ní mis Thomas an éhars. Ó sin Mis a Thomas. ó tu a éir hamáis. Bhfuil Thomas an sinna bhfuil? Ní sin so níbar a haige siú. Ní tú an lasagne le garide de. Tí mar a hála se. Mas siapa. Mas Stad an shitrí. Móra. Rugby agus bei an action cheapid bei an extra housin na le lún. Ní ben ná a lís fuidir le seo bei Díréalbe. An extra housin lún morí bei sé. Ní ben an cheán chuidir tú é. Chéan. Tá le ball faoí ríist? Ní ben an. RTÉ RnaG na Gaeltachta ag Ceiliúradh an Lá Domhanda Raidió.